Sou, häerzlech wëllkomm zréck hei bei der dropfolgender Quest. Mir waren d'lescht Kéier an den aneren Tunnelen d'Kobolden auseneen huelen an d'Hobgoblin, déi elo ëmmer méi ginn. An mir sinn elo schonn an der nächster Quest. Mir sinn hei dat Zeel erofkomm, ganz klassesch. An mir baffen eis, well mer net wëssen, wat eis erwaart. An jo, solle mer Campagne ruffen? Ah, ech maache mol Standard. Sou, Feierresi, ja, tipptopp. Standardméisseg war Winterwolf. An dann schnell Schung. An jo, ech natierlech net extend gemaach. Bon, ass net weider schlëmm lo. An do sinn do sinn schon déi éischt fir Moien ze soen. Well lo weess ech net ob ech op schwéier eragang. Op schwéier eragang oder net? Ech fäert de ganz dass ech net op schwéier eragaang sinn. Oh nee. Bah, da muss ech ab nächster Quest lo erëm schwéier maachen, was ech muss de ganze Wee erëm lafen. Dat heescht, dat gëtt lo relativ Kannerspillchen, dat Leuten. Ja, dat ass jo gutt. Los. Roueg. Wat ass dat? An ech hunn e Rudolf-Wollef. Ah, lo ass fort. So, Treasure Bag huele mer mat. Hei ënnen ass och nach eppes. En Hiewel. Der Hebel. Den zéie mer. So. An rëm duerch d'Matschepampe hei. An bei d'Risepilzen. The hobgoblins have built dwellings here. The area would be reminiscent of a human village if it weren't for the Okay. skull spikes protruding from the Bah, wall. iergendwéi léisst mech d'Gefill, et ass wéi wa mer am Fong hei scho weiderkommen. Hm, bah, ech ginn elo nach eng Kéier erop kucken, well ech net genau weess. Da lafe mer erëm zréck. Snell. Hm. Do uewe war nach eng Dier. Ech meng, déi hu mer duerch den Hiewel, deen hei ënne war, hu mer déi opgemaach. An dofir gi mer elo nach eng Kéier kucken. Ah, oder Gitter war hei. Eppes vu béides. Sou. Wat ass denn hei lass? Fal. Okay. Oh! Gutt, dass mer eis d'Feierriese gebufft hunn. Hei war en eenzelen Hobgoblin, dat ass so herrlech. An en Aarsch voll Falen. Maja, dofir si mer zréckgaangen. Fir eis optional iergendwéi ze erfëllen wahrscheinlech. Well dat da wahrscheinlech, héchstwahrscheinlech wär dat dee leschte gewiescht, deen eis nach gefeelt hat. Hui, ah, do kann ech guer net drop landen. Mir haten am Fong scho rëm de Choix fir Level up ze maachen, mä bon. Dat domat muss ech awer nach e bësse waarden. Wa mer net allze vill Malus op Quest wëll. Wat ass denn hei lass? Oh, shaken. Shake dech selwer. Milkshake. Milkshake. Shake it away. An hei hu mer eng Këscht. A wéi sech dat ugesäit, halen se sech hei Kobolde als privat Lust Lustsklaven. Bon, jidderee senges. Oh, e Fingerbone. En intakte Fingerbone. Hoffentlech net sou intakt, dass e sech nach beweegt, mä bon. Dann hoffentlech fanne mer no der heier Quest mol e bësse méi raus, wat mat de. Mat der Chart op vu Chantocor, wou mer hi mussen. De grousse Mysterium hei am Hobgoblin Cave. An déi schéngt mer awer relativ gutt bewaacht ze sinn, wéi een hei feststellt. Obwuel et alles bësse Lusche sinn, op normal. Dat muss een och undeiten. Well op Elite sinn se wahrscheinlech net méi esou luschen. Sou. Hab ich gesehen. War gut, dass sie net wirklich äh, séier reagéieren, muss ich soen. Si hunn sech zwar propper dohanne verstoppt am Eck, mee dat huet deenen net vill gehollef. Dat wäert hien och nimools weiderhëllefen. Nimools! Du kanns nach esou vill stöhnen a jäizen. Dat hei Bild kennen mer sowieso och erëm. Fässer futti maachen, Këschte futti maachen, alles mathuelen wat erausfält. Mol normal standardméisseg 0850 äh, Këschten, Fässer zerkloppen. Sou. Zack. Ähm, ach, Buffs sinn ausgelaf. Das kéint man awer méi laang. Den do kann ich och frësch maachen. Sou. Perfekt. Perfekt. Den do och. Und da kann ich dat erëm ausmaachen. Sou. Schnell Schung. Tipptopp. An da gi mer weider. Kucke mer, wat hei hannendrun ass. Schrein. Ich könnte schreien. Nee. Oh, dat war so Witz, oder? Mhm. Gutt, dass déi ähm, gutt Hären Entwéckler matgeduet hunn an en Hiewel och déi aner Säit gemaach hunn, well soss si mer e bëssen um ah. Naja, dir wësst. Sou. Und Jill. Kobold. Ah, dës Kéier hu mer keng Kobolden hei. Déi schéinen hei nëmme Spectateur ze sinn. Well se all fir d'Hobgoblin schaffen. Se schéinen net motivéiert ze sinn, sech iergendwéi an de Kampf ze stierzen. Well se déck de Kéis sinn. Äh, ja, se si Kéis, genau. Se hunn de Kéis éischter. Sou, lénks, riets, riets, lénks, riets. Ech gi riets, do steet scho mol ee prett. Ah, wat wëlls du? Setz. Koffer, ma mat. Ass wierklech richteg Wunnsiedlung hei ënnen, dat ass schonn e bëssen erstaunlech. An Tonne vu Pilzen, wat se och ëmmer mat deene maachen, mee anscheinend schéint dat e bëssen d'Liichtquell hei ënnen ze sinn, Pilzen. An dohanne gëtt geschoss, an zwar op mech. A wéi fanne mer dat? Dat fanne mer net. Déi huet mäin Hond ëmbruet! Ma! Rache. Ass nach nach een? Kënns du da lo hier? Verstoppt oder wat? So, ech hu mäin Hond gerächt. Obwuel nach net ganz, do steet och nach een. Ma. Schon lo gemaach. Ah ja. Ah, Moment. So. Destruction Bolos. So. Mir ginn eng Kéier hei kuerz kucke wat hei ënnen ass. Well hei goufen et esou Niewenhöhlen, genau, déi an, ja, net an d'Näischt féieren, mee an eng Sakgaass. Wou awer déi eng oder aner optional kéint sinn. An dowéinst gi mer kucken. Ooh, Slay Free. Slay Free wat? 3 Stéck einfach ëmbréngen. Eent. Zwee, dräi, dat waren se net. Awer gëtt eng Këscht, zumindest dat. Als klengen Troustpreis, was dat drunner? Uh, Listen and Diplomacy. An en Schlüssel. Ah, do ass de Mysterium. Einfach drei fett Latsch Earth Elemental killen. Ah, die waren och eng Kéier besser, hunn ech d'Gefill. An hei ass ëmmer nach en Oger mat sengen Hënn. Wat jo Wëllef sinn, mais bon. Zack. So. Da gi mer hei einfach mol weider rëm zréck. So. Mir hunn e Schlëssel krut. Rivergate Key hu mer krut an do musse mer nach Gate dozou sichen. An de River iwwerhaapt, well ech hunn hei nach kee River gesinn. Awer et ass scho mol Waasser. Hei ass mol, uh, dat do gesäit verdächteg no engem Rivergate aus. Gi mer dat mol direkt ausluussen, wa mer déi hei ewech gemaach hunn. Oh, do steet nach en Oger. Oh, 3 Oger musse mer och nach grillen, hunn ech d'Gefill. Ja, natierlech. Se hunn hei eng ganz Armada stoe vun, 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 Arm, ja, Zaldoten. Bah, Zaldoten. An ech weess net, iergendwéi beonrouegt mech dat, well se direkt ënnert der Stad sinn. An iergendwéi schéinen se hei sech ze sammelen alleguer an deem Drecksnascht. Awer net mat mir! Nee, nee, nee! So, oh, okay. Ähm. Okay, dat war schon de Wee weider, ne? Ich denke schon. So. Okay, da muss man déi egal wéi fort machen, weil sonst nerven déi permanent. Ort. Da muss man och nach eng Kéier zréck. Oh. Und dat fir en Zwerg, Liewe fir en Zwerg, sou vill lafe mat sou kuerze Been. So. Ah, lo kommt man nämlich hei erop. Nee, firwat? Ist wahrscheinlich steht auch noch ganz hannen am Eck. Natürlich ass et. An déi schéint och net vill ze dinn hei ze déi déi Kobolden. Bon, ech gemengt déi giffen hei e bësse méi schaffen an esou, mä et scheint net. Ah. Hei ass mol nach eng ominös Dier, wéi der bestëmmt schon grad gesitt hutt. Do ass hei e Shrine. Sou. An nach Fetzer. An ja, dat war et. Mir sinn zeréckgaang fir. Nee, Moment. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Hei ass nach eng Passage. Haha. Sou. Hei fanne mer villäicht. Wat fanne mer denn hei? Ah, gutt Fro. Iergendwéi, wann ech op der Kaart kucken, ass dat iergendwéi de selwechte Wee, oder wat? Ah, nee. Gesäit nëmme sou aus. Gutt. Wat ass? Slay the Slayer. Ah, hei ass nach esou en äh, verkoksten Oger. Top, top. Das schon mal gesicht. Da kréie mer nämlech Erfahrungspunkten. Wa mer eng optional fäerdeg krut. An eng Këscht kréie mer natierlech. Dat ass ëmmer gutt. Nach esou en Helm. Selbst hu mer dach scho fonnt. Zu bal dee selwechten. Ma. Ech bin dran. Nëmmen nach e puer Këschten hei, déi mer ewechraumen. Da ass nach eng. Mhm. Top. So. Ja, mir kéinte scho bal Schrein huelen, mä. Ah, nach 3 Minuten. Ah, bëssen hu mer jo nach. Ech lafe lo mol einfach weider. Ech denken, dass nach iergendwann en Schrein kënnt. Wann net, dann ass et och net weider schlëmm, denken ech mol. Sou, an mir gi rëm zréck duerch d'Rivergate. Am Fong eis Haaptquest ass, dass mer den Hetman Shark musse slaye goen. Dat maache mer och, wa mer en da fannen. Moment hu mer nach keng eenzel Spuer. Hei ass awer nach en Earth Elemental. Haha. Déi huele mer gär nach mat. Déi brénge Punkten. Ja. 10, schued. Maa dech fort. Da musse mer erëm hei de ganze Wee rop. De ganze Wee. So. Oh, den huet scho eng witzeg Plaz ausgesicht. Majo dann. So. Mittlerweile treffen Gegner auch immer etwas. Uh, was ist denn da rausgekommen? Top. Heb ich auf. So, äh, fallen aber relativ viele Sachen hei aus den Dinger. Sehr gut gewinnt, so geckig. So, und hei, was tun wir hei? Nach so ein Eck, wo wir hier fannen. Grad war ja virdru schon opgedeckt vun gesäit sou aus. Zack. Nix. Oder war hei schon de Schluss? Äh, schéint et awer weider ze goen. Hm. A mir mussen awer nach ah, 3 Hobgoblinen. Lo weess ech net, ob mer déi bis bis dohinner kréien. Ech ginn mol nach eng Kéier zréck. Jo, und laf mer vill weider an zréck an hin an hier an bla bla bla. Mee ech do mussen déi dann nach sinn. Warte mol, hei ass deen Eck, do ass deen Eck. So. Dat heescht, hei erof kënne mer nach goen. Sind auch, och e puer Fässer. Ganz ënne ware mer. Hei ass eng Trap fir erop. Déi mer och gäre benotze wäerten. So. Also Guard, dee guer näischt guardet. Well e schlecht ass. Fässer, Fässer, Kobolde, Kobolden. An soss guer näischt. Mei dann. Ähm, okay. So, da sinn ech elo bëssen. Schon elo nach hin. Do ass alles fertig. An da musse mer hei nach eng Kéier erop. Ja, voilà, mir musse ganz op de leschte Stack. Dächer vun den Haiser, sou. Hei eriwwer an do erop erëm, fir weider ze goen. Do wou mer och scho virdrun am Fong waren. Bis de si mer nach eng Kéier zréckgaangen fir déi 3 Hobgoblinen do, déi hanne stungen. Bah, et ware keng 3. Ass nach eng Kéier Zäit fir eis ze heelen. Zack. Zack. Ah. Fort, fort. Alles fort. Ah, déi do sinn so. Ma jo dann. Ech kann ech och mam Schëld killen. An dann déi do muss ech mal esou plécke goen. Ah, da kommt. kommen déi do uewen och scho rëm. Well ech ginn d'Gefill, et ass wéi wann se eppes géint mech hätten. Ech sinn mer awer net ganz sécher. An deen heien huele mer och mat. Sou, well elo hu mer e bëssen Zäit, well d'Dier esou schéin zougeet. Gutt, dass d'Géigner keng Diere kënnen opmaachen. Ass och ëmmer esou eng. Eng gutt Eegenschaft vu Géigner, dass se net eens gi mat Dieren an Hiewelen a sou weider. Waffe mer eis kuerz, zack. Standard, Feierresi. Natierlech eis Schung. Sou, perfekt. Eisen Companion, eist Déier brauche mer meng ech net. Deen hei waart schon ganz lusteg op eis. Trottel. Den Infiltrator hunn ech gesinn. So. Wasser, Wasser. Nach eent. So, nochmal einen Hiewel. Schluck. Aha. Okay. Was mit der halt hier? Hm. Okay. Weiß ich noch nicht. This is Hetman Shad's abode. The hobgoblins here seem at once eager to kill you and impressed that you made it this far. Was hei schon den den Hetman. Awer muss nach e Gobli killen. Nach e Gob Hobgobbo. Tipptopp, hu mer gemaach. Dat heescht optional ass eis sécher. An seit Tonne vun Hënn hei. Ze geckeg. Awer hien ass och elo hin. Hu mer ganz gäre seng Këscht a seng seng Notes. Wou dra steet. Dass se genau dass se wëllen en ancient Artefact un d'Rise wëlle verkafen, un d'Giants. The note reads, Seal is hidden deep in halls of Shantokor. Soon we use it to bargain with Bergthrim. An dat huet de Bertram domat ze dinn. Zwar. Dass hien sech do an eppes eraverrécke gelooss huet, wat en duerno net méi konnt kontrolléieren. Et handelt sech nämlech un aalt Relikt, wat sollt verkat ginn. Anscheinend schéint dat relativ mächteg ze sinn. Ah, elo ass hei och d'Dier op. Ah, genau. Richtig. An domat wär eis Quest och hei scho fäerdeg. Dat war eisen zweeten Deel. An wéi der gesitt, geet et natierlech nach méi déif. An do hu mer eng Level 5 er Quest op normal an op hard ass et eng 6 er an drops wäerten mer se och op hard maan egal wéi an dat freen ech mech alt bis nächst Kéier wann der rem derbäi sidd an et heescht Halls of Chanticor. Allez bis dann ciao ciao.